Níl McQuillan an seo a contaréis bhí Wikispaces agus tá mé is a wiki agus tá mé chun golasteach go dtí manage wiki le breanúir chuid gona raníir tar fáil gon riorthóir is déan seo. Is féidir bainistiú a dhéine ar an tábhair na leathannaí, tagannaí agus rudí eile templateí an recycle bin. Now, rud a gheall mé ddíobh an teachtar caite agus níor dhearna mé go dtí seo é ach spána mé ddíobh an seo sa bhí se an seos cén chuí le sibh a thucrú suas mar agarthirí nó organisers. So in our era just is féilm chuilehine a ranú an sin agus an sin make organiser. Agus inis bei privilégi céine atá agamsa agise agus sin é go mé ráisisteach go manage wiki agus céir deile tal le feicáil permissions ó héh lehannaí mata de gé cuireúirt go daoine eile user creator an áisiúil le haid daltaí a thucrú suas go háir mór bhfuil seola riomhfuisteach go hana look and feel cén le cumatá air searnos na téimi sa blog ólas faoin wiki mata subscription sin síle mata de géirí breis gnéithe ar fáil cadú í cos riintrilí domain name mata de géirí muirmaid tú géirí go mai sé .wikispaces.com agus céir deile ní dána gur gád a bheith rómhórtha faoine na rudí eile faoi lár. So sin é manage wiki.